اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome back to Iqra with Iqra Khatm al-Quran. This is indeed, and we are on Surah Al-Hadid, and Alicia from Harrow is going to read now. Assalamu alaikum, Alicia. Walaikum assalam. Thank you so much for holding on. It's okay. Okay then. So you are ready to read now? Yeah. Let's have it, please. Is it from Ya Ayyuhalladhina? It's لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلُنَا, the last two words. Let's put the next slide on. لَقَدْ, just remember لَقَدْ أَرْسَلْنَا, yeah? Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لَقَدْ أَرْسَلْنَا. لقد أرسلنا نوحا. No, now you're going to say رُسُلُنَا. لَقَدْ أَرْسَلْنَا. رُسُلُنَا is on the screen. You just need to say لَقَدْ أَرْسَلْنَا. It's verse number 25. Surah Al-Hadid. ولقد No, there's no وَلَقَدْ. Just read from the top line. Are you looking at the screen? Yeah. Read from. How comes you're reading walaqad? You've gone to the bottom. I'm telling you to read from top. Rusul. I said laqad arsalna for you. Now you read rusulana. رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس. ليقوم الناس. ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز, yeah. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتابة فمنهم مهتد. فمن نون ساكن إظهار. فمنهم مهتد. وكثير منهم فاسقون. Okay, lovely. Thank you so much. Alicia and Aisha from Harrow, good reading. Keep it up. Next viewer, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Taiba? Yes. Okay, when you're ready. Anyone else? Just your brother? Yes. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم
مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية No, no, no. ورهبانية تنب نب ورهبانية ابتدأوا ابتدأوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رأوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. Okay, that's good. Let's have Shahriyar, please. Assalamu alaikum. Wal salam, Shahriyar. When you are ready, my friend, start from verse 28. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Okay, brilliant. Thank you, Shahriyar and Taiba. Ab jo hai, we are going to start Suratul Mujadala. It has 22 verses and it has 3 rukus. Qad Sami Allah. Let's see who is next in line to read. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wal salam. Who's calling? Yasi. Okay, when you're ready, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
وإن الله لعفو غفور والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. Okay, Yasin, very good. Good reading. MashaAllah, nice and fluent and with a good flow. Next viewer, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Who's calling? Rushna. Rushna from Birmingham? From Luton. From Luton. Okay, Rushna from Luton. Anyone else reading? No. Okay, let's have it for Rushna, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين No, فَمَلَّمْ. It's on the... Yeah. No, فَمَلَّمْ Rushna is فَمَلَّمْ Rushna, it's فَمَلَّمْ يَجِدْ. Hello, Rushna, can you hear me? Yeah. It's فَمَلَّمْ يَجِدْ. فَلَمَّ يَجِدْ. No, فَمَلَّمْ يَجِدْ. فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم إن الذين يحدون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. Okay, Rushna, listen. You read that, alhamdulillah, but there are mistakes. Yeah? Yeah. Now, I couldn't take your mistakes out. Ask me why. Ask me why I couldn't take your mistakes out. I don't know. Because when I tried to stop you, you wouldn't stop. You kept on going on. I didn't hear you. Why didn't you hear me? That's your fault, not mine, is it? So if you're going to call the show, you have to listen to me as well. You have to make sure other people can hear me. When I stop you, you've got to stop. I mean, there were mistakes, but I can't tell you to go back and read it again. Next time, all I can say is that when you call, try to listen to me as well. If I say, Rushna, stop,
You got to stop so I can tell you the mistake so that you can go back and practice that mistake. You understand that? Yeah. Okay, Jazakallah for the call anyway. And Allah reward you. I hope you get through tomorrow and you can hear me as well. All the best. Next viewer, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Ustaji. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Zara, how are you doing? I'm fine. How are you? I'm well, thank you so much. You ready to read? Okay, let's have Mujadala on the screen from verse number 6. يوم يبعثهم بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Okay, lovely, Zara. Yeah, put him on. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zain, from verse number 8, please, where Zara left off, when you're ready. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون عين, and the dal is going to be long. ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله
الله بما نقول بما نقول. حسبهم ني حسبهم حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يصلونها. Read it again. يصلونها. فبئس المصير. مصير. Okay, lovely. Thank you. Read. Uh, She's gonna read well us. okay, put her on. Wa salam, Zoya. Surah Al-Asr, is it? I'm reading Alhamdulillah. Okay. Surah Fatiha. Fatiha. Okay, when you're ready. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Okay, lovely. Thank you so much. Zoya, the triple Z's from Hounslow, well done. Next call, please. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa salam. Who's calling? Jasmine. Jasmine from Ireland. How are you, Jasmine? Fine, thank you. Good, good. Verse number 9. When you're ready, please, Mujadala. Yeah. It's from the second line on the screen from the top, yeah? Yeah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا No, it's not Joe. You've got to say tatanajaw. تتناجوا بالإثم. تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول. وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله. بإذن الله. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Okay, good, Jasmine. Lovely. Keep it up, and I will speak to you again very soon. Do call. Next of you, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Who's calling? Hamid. Hamid. When you're ready, Hamid. What surah is it? It's Surah Mujadala. Mujadala, verse number 12, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا I need the next part. فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. Okay, lovely, Hamid. My brother's going to read. Pardon? My brother's going to read. Jahid? Yeah. Put him on. Assalamu alaikum. Wa salam, Jahidul Islam. How are you? Good. You feeling better? Yeah. Much better? Yeah. Okay, good, mashallah. Verse number 15 for you then. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. Okay, brilliant. Lovely. He's going to read. Yeah, put Sammy on. What? Assalamu alaikum. Wa salam, Shamima, when you're ready. استحوذ عليهم. Next verse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك
في الأزل في الأزلين في الأذلين. في الأزلين. Yeah. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Okay, good. Samia and not Samia, sorry, Shamima and Jahid and Hamid, very well read. After the break, it's going to be Surah Al-Hashr, which has 24 verses and it only has 3 rukus. Now, this is Surah Al-Hashr, inshallah, and I want you to give your best reading in this one. After Surah Al-Hashr, we have Mumtahina. Mumtahina has only 13 verses, 2 rukus, so it's a small surah. It's not too long. After Mumtahina, we move on to Surah Al-Saf. So we, mashallah, have a lot left ahead. We will see how many we can do, and tomorrow, of course, we will continue from where we leave off today. After the break, join me. Assalamu alaikum wa rahmatullah. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان